cuka, bagusnya simpan di kulkas karena cuka biasa perlu 2 kali fermentasi. Pertama, ininya enggak boleh ada angin. 자, pertama fermentasinya selesai. Kalo kedua, harus ada angin. Dan suhunya 28 sampai 34. 자, 이게 terus 해서 udah maksimum. 그럼 harus selesai. Tetapi menjadi terus fermentasi, ininya menjadi air. Jadi harus stop fermentasinya. 자, tetapi biasa jual-jualnya enggak sterilisasi, jadi raginya masih hidup. 근데 jikalau ini simpan di luar, Indonesia suhunya 28 sampai 34. Pas bagus. 그리고 untuk minum buka tutup. Kalau begitu ada anginnya masuk, 그럼 terus fermentasi, nanti menjadi air, asinnya turun. jadi lebih bagusnya masukin kulkas supaya suhunya turun, raginya enggak boleh fermentasi lagi. gitu ya.